Peb mus khawb nas tos na, nas tos tuaj txog kiag ntawm thaj chaw no ces mus khawb saum no na. Ces seb khawb zoo cas na, seb mus rau tom ntej na. Nas tos na, nkawd twb pom xub no. Khawb hnyav tas tas. Hnyav tiag tiag. Cov yawg mas koj cia rau kiag kiag, khwb hnyav kawg nkaus. Ces yog Xub no lawv twb khawb ib zaug na. Tsheb tsis tsaus laib mas tsheb. Tam laib na. Tam laib. Txhais ko kiag. Xyov, saib tom no li xyov. Nas kos noj ces yuav tsum nrws ib yam li tej no na. Cov xyoob no ces nas kos yuav noj ntau na. Teb chaws no mas nas kos nyiam noj tshaj plaws, tsob xyoob no twb khawb ib zaug rov qab los noj dua. Ib pliag es koj tsis ua ces koj muab taus no, taus ntawm tus no. Kuv yeej paub kawg los mas. Luag qhia, kuv cog tej tsis paub li. Koj no koj los tsev thiab sib cav kawg nkaus li. Tus no ke ntawm no na, yog tus khos xab nas na, sawv daws na. Tus thaij kuv yog tus khos xab nas. Peb no mas tsis muaj zog khawb li. Khawb tau puv qab. Qab ne, cov muaj qab. Peb tug ho. Mus seb. Thiab dhau. wb yog qav tua cov npas na. Yog qav txhom na. Rau kov ces khawb txog mus ces nyob kov. Ua kaij. Cov no nquag tas tas. Hais tias lawv tau pom dua tej tug zoo no. Hauv no tau pom tus loj los no. Dig kiag, loj tiag tiag, loj tiag tiag. Loj tshaj tus tej npam xub, loj tiag tiag. Koj xav yog tus tej tej pom kiag no. Nyob ntawd. Yog tus tuaj deb tuaj ces yawg khawb kom sab los. Li koj ntag lawm me tub lawm. Koj ntsia na, nas kos qig qig qug ntawd na. Ua kaij kom me loj no, qhov loj no. Nrau yawg. Nrau yawg. Yog yuav muab zog ces yog txawm liam los. Ib chim mas kab thwb liam. Nws tuaj deb ces tseem xav tuag ces yog txog yog. Yuav txog los peb txog qhov tes. Muab rab ko kuv khawb, khawb tsis tau siab li. Khawb mas nrau pleb tod. Cas maj saib ua pliag pom mas. Ua kaij. Tso kuv peb khawb na, ces chim mas saib, kuv so mas saib na. Tsis no khawb tob li no na. Ib tug phab ej os zoo nraug kawg kiag, tham ib tug nas ej pem Moos Cab yog tua mas tua thauj noj kiag xwb no, nas ej pem hu ua niam Messi no. Pem ua nyiam qaij. Nws lub npe qhov tsheb yog hu ua cua nas los yog nas cua. Nus nas. Hais koj tsis zoo kuv muab lwm. Fu kiag no lawm. Fu pem no xwb. Txias koj twb muaj. Ces kuv coj mus tso YouTube ces kuv tso kiag xiam rau hauv xwb no. Tso peb tso suab li. Ntshai. Tuag kiag hauv koj. Tuag kiag hauv koj. Tuag kiag. Tso yus twb ntov. Tej pleb txoom txoom os, tej pleb txoom txoom os. Dev. Koj nyuj tsuag txog. Cov tau nyob ntawd. Tau ib tug noog tib qhov no, nyuj tawm tas li no, hais tas tas li. Khawb xwb nas kaus no thiab. Khwv cia rau rig kiag, ib txhia tub lug tuaj khawb nas kaus xwb. Peb tso peb txiv thaij xwb. Tos loj thiab rog tau pom noj laj. Mus tham nkauj ib hmos mam los os tsoom zog. Khawb tsis khiav rau, khawb hnyav tas siab. Ntawm no mas nquag tas siab li. Thaij kuv na. Tus phaj ej khawb nas kos tau 10 xyoo no tsis nplua nuj qhov twg txhob khawb nas kos. Qhov no mas tsis thaij rau lawv kom lawv mus khawb, qhov no thaij rau lawv saib lom zem xwb na. Tus no mas nquag tas siab li. Nej yuav ua txhob ua txhob khawb nas kos lawm, kawm ntaub kawm ntawv thiab tau nom ua thiab muaj nyiaj. Tus no mas hais li cas tsis qhau peb li, hais li nws zaj no xwb na. Khawb hnyav tas siab lub qhov no. Peb khawb lub no faus yawg na. Sib caum peb khawb saum tsuab yuav nkaj tua tsis kub. Mas peb coj los tua nkaj. Khawb ua ze loj loj tias tsuag muab nkaj txiv tua kub no nkaj nkav kiag. Nkaj thaum pom koj thau nyuaj dhau. Pom ces pom twg ces lawv lauj los ces. Nyob koj saib, koj saib kom. Kej hu qhov xub ko ntej. Koj tshaj qhov lawm. Ntsia poob tas li. Av koj tso los txog los rau mam li mus kho rau. Tus tas siab li. Txog lawm no. Txog ntshe, txog ntshe av tab tom ntws rau hauv. Kov kaij ntawm kov kaij fu av hov qhaij. Kov kaim, kov kaim, paub me kov kaim. Yog peb nyuam laib no ces twb tsis nyuaj. Lam caum rau dig. Lawv wb tawv tawv, lawv wb khawb ces lawv wb nyom nyom puas xyoob. Lais tawv tawv, kuv ces tsis tawv txog. Thiab lawv wb khawb ces lawv wb txaug kom qaum kiag tus neeg nkag mus. Ib koj mus ua tsi. Koj kuv hu koj tau txiv kub no. Khawb, khawb hauv na. Khawb khawb no. Tsis yog lam kom khawb, yog khawb xwb. Qhov ntsaub ntag. Kuv cov av ke tias qhov tsoom thiaj muaj siab. Ntsaub mas haj yam tuag zoo. Txhob ntsaj, txhob ntsaj. Tsis paub tias ntsug mob npaum li cas. Ntsaj ces zoo li mob mob li. Kaij. Raug tes kaij. Lem rau nrad no. Li ko tob kawg. Tsam me thiab caij nkawd tuaj hauv ntag lawm. Tuaj ntshe tod nce saud. Rau ziav. Rau ziav. Yog tub rau ziav yom. Rau qhov tiag. Los ntxov ntxim ntxim muaj nas txheeb los tim ko zeb loj, es tim cov xyoob ntau tim. Khawb kom pom qhov mas qhov nyob qhov twg. Qhov tom no. Tom tswb mus qhov. Tswb os. Nej tsum hu kav ko tag. Tub, hu qhov tso tub. Hu tso, hu tso. Hu kiag qhov no nrad, hu qhov no nrad thiab li. No lam hu xav khawb. Riam ua. Nyob rau tej qhov twb fom laib neeg lub ntuj. Npau xwb no. Koj xub ntawd ib nyiaj khawb thiab, xub ntawd ib nyiaj ncaa thiab, peb khawb txiaj tuaj hem peb xwb. Yog, peb khawb ob nws loj loj, loj tiag. Ob tug ntawd loj plaws. Sab tiag tiag ua. Peb nyuam qhuav xub peb khawb kuv qhov muab zog tag ib chim mas tuag. Tuag tiag ntawd. Ob tug. Tus nyob ib qhov. Ob tug nyob ib qhov. Twb khawb twb yuav tawm tiag, peb khawb puag tom no. Khawb sab no tod xav yeeb, khawb tom no. Txiaj txais kev tsis lais los. Peb mloog khawb khawb hauv, txeeb txais kev xa teg, ib hlau tsis tshab hlau thiab ob tshab plaws ne, koj pob tw dawb lias hauv qhov cas ntsia sim no npoog txawv nkaus. Tawm plaws sab tod. Khawb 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 tib hlau cas zoo nyoog lawm. Niag na koj twb xav li ntshe tuag, ho thaij tuag. Cov hauv hauv, cov hauv mus cov na koj. Yus txog, koj txog mas tsis kab hu yog no. Nce koj muaj siab na. Twb saib zoo sab tom ne. Saib ntawd. Nce, nce kawg. Nce av dub. Ua av dub ntawd poob poob ntawd. Poob qhov lub qhov los ho tsuab ho. Deeg poob xwb. Deeg poob yog. Poob nraum yog. Av dub poob los. Nce no ces muaj siab kawg. Tsuab li tsuab plhu kuv tso. Av dub, av dub. Av dub, av dub. Mas no koj txog kiag puag tim qhov tim koj no. Hnub vas xaum, hnub thib 13 hnub no. Thaij kom pom lub qhov, thaij kom pom lub qhov, thaij sab av. Ntsia hauv xwb, tsis ntsia xov tooj lawm xav xav cas. Tus muaj roob no tsis tau thaij dua. Xav xav li cas na. Ces tsis nco qab lawm, pom, yuav pom tus nag kos ces tshee hau tus me. Npaum tus nag kos ces cia hauv xwb. Tsis muaj laij, khawb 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 khawb. Khawb khawb koj tej mas khawb tom no tuaj. Khawb tom koj mam li khawb tom no tuaj ne yog. Kuv tej khawb tsis laij mas thiaj li neeg mus. Kaj khawb nram no tuaj mus. Yog no ces muab kawg. Yog npav tias tob ces yog khawb neeg nkag mus. Xav ntis xav ntuj. Ncaj ncees rau puag tod, kuv tsis ntsws ib ple thiab. Qhov ntawd kaj yog na. Khawb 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 khawb. Khawb khawb qhov ntawd qhov ntawd. Tej tom no ces thiaj ceev zog. Ua txuas npuj. Koj ntsia peb khawb muaj zog no. Muaj lam. Tsis hnav xab li no, ua kom xob kom qau los na, xob li no. Tsis muaj lub tsis hnav xab li thiab no. Tiag tiag na, lub xab li tiag lub hauv qab no na. Tsom, lub xab li lub no na. Khawb tom no pab. Tsis ceev cas tsis hab yam. Hu av ko tsis txias. Mob hlwb no mas, yam mob hlwb. Mob hlwb. Tau lub npe mas coj me laus mas los khawb. Tso tus neeg tsis hnav xaj li. Tus neeg tsis hnav xaj li yog tus zaum hnav no na. Tus neeg tsis hnav xaj li na. Muaj na, kuv hnav xaj li na, thaum no hnav xaj li tiag tiag na. Tsis khawb, khawb sab mas, sab mus no na. Tej yuav tag, koj mus nqa koj, koj mus nqa tau. Tas tsuv na. Ti nkaus tom qhov kawg no. Khawb kom ti nkaus tod seb zoo cas. Rau nas kos tus kaus. Rau nas kos tus kaus hauv ne. Mus 16 los. 16 kom zog me ntsis no. Hais hu lub npe ko kuv thiaj muaj zog. Ntxawg Thoj tus me kais ces plaws. Kuv npe hu Ntxawg no dag los npis sav. Kais ces tham nkauj. Kais. Soob tus tub, Soob tus tub no. Soob Zeb tus tub. Kuj Fav tus tub. Kuj Fav tus me tub thaij me koob. Fav tus tub yog ua me koob. Me koob tsis los khawb li. Ib chim tsis pub me koob noj. Me koob los mus nqa kuv thaij khawb. Tuaj, hu av na. Yog thaij no ces thaij kom qhov tas puv. Me tib tau puv na koj pab. Thaij ib pliag. Me cas tau puv los npawb puv xwb. Rau tus me koob los hu. Mus koj lub no ha. Ua me koob. Lawv tej ko tsis muaj leej lawv, kuv kwj no xwb. No tuaj no. Ib xav. Ua kom zoo nas kos tsum tuag hnub no, tsum tuag hnub no, tsum tuag tag kis. Tuag no. Tuag ib pliag los. Los ntag peb khawb nas kos. Muaj zog tas na. Nyob rau lub zos Tiaj Sib Hlub los yog Thooj Hab. Thooj Hab na. Ua tshab, hnub no loj tsis loj. Pab vam zes txiv ces nws ua lub du ko, ho maum ces thiaj ua lub muaj. Tej yeej muaj tab sis yog muaj ob tug ces ob lub, ib lub rau ib lub quav nyab. Rau leej los yog xya leej tuaj khawb nas kos. Nyob ntawm no. Yog kawg na. Kuv yog ib tug fab ej os, khawb nas kos tau 10 lub xyoo no. Koj pov koj, fu av koj. Koj mas pov. Tsis muaj zog li nej. Khawb tshab kiag hauv, thooj rau hauv. Tswb fu av los yog koj? Tswb tus neeg muaj zog tswb mam fu. Npawg 34 na tus no na, thaij nws tus npawg no mas npawg 34 na. Nyob no o lawm. Zoo nraug kawg lawm yog no na. Nyob no peb cov no yuav ces nyob. Koj tsis pom thaum no twb tsis hnav xaj liv, xob kom qau loj no thaum no na, tsis hnav xaj liv li na. Hnav ob lub ris sib txhooj. Thaum no hnav xaj liv no thaum no na, qhia ncaj na. Peb ej mas yuav tsum hnav ris zoo. Peb tug no. Fu av kom zoo txog kom. Cov av ko ntxim, cov av ko ntxim rov qab ntws pem hauv dua. Txog lawm yog. Ua txaus tsaws pleb tiag. Koj muab rab koj thaiv kom tsaws pleb tiag. Muab thaiv lub qhov. Txav li. Ua tsis ntawd. Txaus lawm. No yuav txog tiag tiag li lawm. Hnub no khawb nas kos tau npab nauj tas. Yog npab nauj na. Nauj npab xwb. Khawb ib kab hauv dab laug xwb. Khawb ib kab hauv dab laug xwb thiaj li caum tau nqaij. Tso peb tus neeg xeem mus txog las, mus txog las. Ces ntsaws pleb ntsaws av xwb na. Yog tias nej phim qhov ntsaws, nej phim lub kuv, kuv cog. Kuv lab nyiaj yog, kuv pheej yog 30 phav ces kuv, wb pheej yig ces kuv muab coj los rau koj 50 phav. Pheej yig xwb. Ntsaws. Ntsaws no. Ntsaws muab cab. Tsis yog kom rau tuag tau na. Ntsaws no na. Hawj kawg nkaus li. Txog saum no ib theem ntxiv. Txog saum no ntxiv. Sab heev. Hawj tas siab li. Ua ib lub qhov no tiag, ib lub qhov ntsaws pleb no tiag. Ntsaws pleb tiag. Leej diag twb paub los. Leej twg mob li mob twb paub. Leej diag twb paub. Yog ntsaws los yog tsis yog? Coj kuv mloog. Ua, koj tsis khawb. Yog mas mloog pom khawb na. Mus laij koj mas ntxim phem. Tsis khawb tiag, koj khawb nws mas khawb tsis no. Kuv mas thiaj paub nas kos lub siab. Nas kos plig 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 ntawd lauj. Tsis pom, koj tsis pom. Ua no no. Koj tib khawb tib khawb tib khawb qhov moo av koj. Peb tus aub no tab tom hnij seb nas kos nyob tau los nyob tiag. Yog. Qhov twg? Hmo no yog khawb ces laib kiag na hmo no. Nyuag no yog ib yawg xis muag khawb nas kos na. Tus no yog Xyoob Zeb tus tub na, tus tub no na. Nyob kiag tod ntag. Txav me laus pais saib sab. Hnav tsho ntxeev thiab me laus hais sab. Thiaj li khawb lawm. Yog hnav tsho ntxeev kuv hais os. Tiag li, thab tiag tiag li. Xyov. Kuv yeej tias yuav tuag no. Cov no kuv xyuas hab tsi. Khawb koj pem no los, koj pem no los. Khawb tom no los hab tsi. Khawb tom no los. Khawb kiag sab no los. Txawj li yuav tej tshab kiag tawm plaws tsis khawb kom koj nyuj. Tsis khawb qhov ntawd thiaj dav zog. Tej qhov tseem dub nciab tas tias. Tias saib sab nrad tias. Cas tawm tau. Puag tom pom xyoob no los qhov no, qhov no, qhov no, qhov no, qhov no los no na. Tas. Pom xu siab, pom lub hlis thuj thiab. Muaj nws nkauj coob lawm. Yus txom nyem tag mus na. Thaum los thaum tuaj tham tham. Peb hais ntag sav. Cas tseem khawb nas kos thiab. Kuv tsuas yog, kuv tsuas yog ib txwm kuv tuaj khawb nas kos los. Tub Fuv Av tub tsis khawb. Fuv Av, Fuv Av, Fuv Av. Ntshe cas tau thau ntag. Cas pawv, cas pawv. Tuaj mus. Cas lauj. Tsis txog ib, thiaj paub, thiaj paub. Tsis txog a, tsis paub. Koj tuaj tsis Fuv Av. Nej paub tias lij kiag ces nyob kiag twb paub ntawd. Nws li txaug kiag no. Tus pas tseem nyob hauv, tus pas ntsia no rau nrad xwb ntag. Nyuj no kov loj mus a. Kov loj pem khawb no. Tub koj tsis hu tsis txaug kiag tod, txaug kiag tod ha. Hu kiag los koj ces txaug kiag mus. Tej coob no laj pem tseem khav dua. Peb khawb ntxiv, khawb li yog, li cov nej mus tuag. Tub rov qab hlub dua. Ua peb txog mus deb mus koj ntag. Koj tau nej txha kuv cia nej tso kuv xa ces tab tom tshaj plaws ces plig plig. Paj Ntxhw tus twb yog ib tug neeg noj mov loj rog siab, thiab tes taw los loj tab sis muaj ntsis qab. Tso kuv ib, txog no mus ib no, qhov no. Tsis txaus xwb thaum txog nas kaus no. Ua kom plig plig lawm, ua kom plig plig lawm. Tej liaj pem, liaj pem. Ua, tsis nkaus tsis tshoo av tuaj. Ua yog, kuv pom nkaus tshoo av tuaj yam nyuj hais tiag. Kuv pom nkaus tshoo av tuaj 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 tiag. Ib pab saub lawm, nkawd qhov koj khawb koj suav. Yog, hauv qhov dub dub koj. Tsis paub txog. Ib txhob khawb txog kuv, hloov kuv. Ib txhob khawb koj los. Ib tug neeg ntxim hlub. Los raws Fuv Av tso ib, Fuv Av tso, Fuv Av tso, Fuv Av tso. Txog tuag na. Tsis cas txhav khawb na. Fuv Av tso. Khawb no ces kom Fuv thiab. Khawb na no ces twb tsis nyiam kiag. Me laus khawb seb. Me laus khawb. Qhov cas pawv tau. Ua sab lus. Kuv dag dag rau qhov no. Muaj lwb los saib. Xiam lauj no mus koj. Ua tes hu ces txog ces tuag ntawd xwb. Peb khawb xub nas los peb sib kuj sib cav kawg kiag thiab na. Hais koj los kab tsis plees na. Peb cov no rog kawg lawm tab sis muaj ntsis ev ntaj. Cov ko peb. Qhov mus pem kawg. Tuag kiag, tuag kiag. Muaj no txaug nkaus ntag. Khawb tau. Lem tag. Nyob ntawd no lauj. Mus siab tom siab khawb hnyav tas tas li no. Pem lwj, pem lwj. Koj mus ntov tsob ntoo tod. Koj nyob ces koj mus ntov tsob ntoo tod, kom duab tshav ntuj nkag hauv. Tsis no koj duab txi cov tus. Nyob deb ntsia mas zoo li tus peb suav mus txog ntua, duab txi zoo li tus liab tsob qhuav xwb. Tsis yog, poob los tiag os. Poob sab pem los tiag os. Kuv ua no ntws los xwb. Tsis yog. Ua tes hu lawm no. Ua tes hu. Hu koj lawm los. Tseem yuav mloog thiab. Xyov li lauj. Yeej mloog lub suab xwb. Rau kuv txhom, rau kuv txhom. Rau me lawv txhom, rau me lawv txhom. Tes tuaj kiag ho. Tsis khawb kuv pom khawb. Fuv av tso tub. Txog txog siab los kuv txog. Txog siab tsawv saum tuaj, kab koj tom pom hu. Siab tas tas li. Pom, kuv tsis pom tes dawb li. Tso tsawv tod. Yog koj tsis kam txhom ces rau kuv txhom na. Tej no kom nyuag nyuag. Tab sis mas hluas nkauj tsis txawj tom tes os. Hluas nkauj tsis tom yus thiab. Fuv av tso. Hlau muab tib kuam ib lwm pem los ces lawm. Pais rau nrad, pais rau pem os. Nws ntsaws pleb xwb, nws nti nws xwb. Rau kuv txhom, rau kuv txhom. Txhom los ntag. Yog nplas txhom hauv los xwb na. Cov dig. Loj kawg li. Tas. Koj coj mus nas kos no hlo no yuav pom tus looj kuv no. Muab hnab los ntim. Saib soj. Dig kiag tus kaus no. Tus maum, tus txiv. Tsov me nyuam koj, muab hnab los.